A teraz, słodki mój maluszku, będzie bajeczka o Kopciuszku. Macochę poznasz, jej córki złe, lecz wszystko dobrze skończy się. Trzydniowy bal z rozkazu króla, wydano by dla królewicza. Wyszukać żonę najwspanialszą z rozumu serca i oblicza. Macocha córki swoje stroi, a pasierbice gna do kuchni. Niech Kopciuch zbiera soczewicę rzuconą w popiół, który cuchnie. Wściekła po raz drugi, rzuciła w popiół soczewicę. Jeżeli zdąży ją wyzbierać, będzie tańczyła z królewiczem. I znów gołębie przyleciały, pomogły wybrać ziarno z brudu. I dziewczę w suknie przyodziały, lecz to nie koniec naszych cudów. Cóż to za panna, w krąg szeptano, coraz to innej pięknej sukni, która gdy kończy się zabawa, ucieka by się ukryć w kuchni. Prawda z pięknej tej bajeczki w serduszku twoim się rozgości. Sprawiedliwości i miłości będziemy bronić od podłości. Bardzo dawno, może przed wiekiem, przed 2 wiekami czy 3, w pewnym królestwie dalekim, którego dzisiaj już nie ma, i na mapie go znaleźć nie można. Mieszkała wdowa zamożna. Miała 3 krowy, 3 kozy, 3 konie i 3 powozy. A do tego 2 córki, żydule, które kochała czule, i pasierbice, sierotę, której w domu najgorszą dawała robotę. Taką, co to brudzi i smoli. Stąd poszło, że sierotkę przezwano Kopciuszkiem. A ona ocierała tylko łzy kartuszkiem. Szorowała, harowała, a przy pracy cichutko tak sobie śpiewała. Powie woda, czy ja to...
córeczka jest wąsa. Czemu moja Haneczka się dąsa? Bo serce się na mnie nasząsa. Nie pomogą koronki i piórę, gdy wydałaś na świat brzydulę. Tylko watą, ze sobatą, nic nie poradzisz na to. A ty? Czemuś córeńko taka krzywa? Na dzień ci córeńko zbywa. A mnie matko z gryzotą nie staną. Że brzydka? Zostanę starą panną. Ja bym chętnie wszystkie lustra potłukła, bo wyglądam ich po prostu jak kukła. To nieprawda. Buziaczek masz słodki. Dla mnie obie jesteście ślicznotki. Porównać was można z kwiatuszkiem, a nie z takim kosmokrem, kopciuszkiem. Gdybym wyładniała, wszystko bym oddała. Sukienkę z korony, złoty pierścionek. Oj, mamo, oj, mamo. Ciągle w kółko to samo. Nie chcę być księżniczką. Z mi spiękniczką. I stopy, i ręce. I nie chcę nic więcej. Oj, mamo, ciągle w kółko to samo. Czy słyszycie? Kasieńko, Haneczko, trąby grają gdzieś niedaleczko. Może z lasu wracają myśliwi. Kopciuszku, naruszaj się, żywiej, otwórz okno. Nie tak, jeszcze szerzej. Może jadą na górnej rycerze. Patrzcie, widać już godła królewskie. Na różowym tle lilie niebieskie. Tak, to Herod. No, dość smutnych minek, dość narzekań. Lecimy na rynek. Przypudrujcie noski córówny, a ty, kopciuszku, wracaj do kuchni. Posłuchajmy, co Herod uwieszcza. Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jego gość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie. I niech każdy nadstawi ucha. I niech każdy uważnie słucha. Król jego gość wielce wzruszony. Ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 1 czerwca w pałacu bal się odbędzie i król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje. A którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której na pierścień i słowie ta będzie przyszłą królową. Kup teraz jej babcienki i sprawy nowe sukienki. Ech, wy córeczki głupie. Wszystko w mieście wykupię, by wam dodać urody. Kopciuszku, do roboty. Zabij mi papiloty. Jest plama na akwasie. Przynieś moje pończoszki. Daj mi chusteczkę w groszki. Idź, powiedz tak, że papi mi już konie zaczeka. Pojedziemy karetą. No, spiesz się, bo jak nie, to... A szyby przetrzysz matką. Źle tutaj, matko. Mamo, jestem gotowa. Jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zmięknie, bo wyglądasz tak pięknie. A ja? Co powiesz, mamo? Ty wyglądasz tak samo. Napatrzeć się nie mogę. Królewicz się zakocha. No, ale czas już w drogę. Thank you.
Muszę wciąż jako smołu wybierać gros popiołu. Smutny jest los, kopciuszka. Czyż ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie. To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz bywam tu bardzo rzadko. Nie masz matki, masz złą macochę. O tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spełnić marzenia twoje. Pożyczę ci moje stroje. Złoty pierścień i złoty szal. Pantofelki ze złotego atłasu. Pojedziesz do króla na bal. Spiesz się, dziecko, i nie trać czasu. Masz tu jeszcze mydełko pachnące. Kto się umyje nim, jaśniejszy jest niż słońce. Spiesz się, dziecko, będziesz czysta i gładka. Nie zostanie śladu z kopciuszka. Chyba zjem. Pani nie jest sąsiadką. Pani pewno jest dobra wróżka. Zmyj szybko popiół i sadzę i rób wszystko tak, jak ci radzę. Chodź, pojedziesz moją karocą, lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Wszystko pryśnie, a zostanie niewiele. Brudne łachy i groch w popiele, więc powtarzam. Ach, nie ma po co. Wiem, że wrócić mam przed północą. Dzięki, jestem taka szczęśliwa. A pamiętaj, że wróżek nie bywa. Idź już, dziecko, karoza czeka. Ja popatrzę tylko z daleka. Jego królewska mość nadchodzi wraz z królewiczem. Każdy przybyły gość ma przejść przed ich obliczem. Każda z młodych dziewoli ma skłonić się jak przystoi. Do której królewicz wyciągnie dłoń, niech ta dziewoja zbliży się do niej. I niechaj w krótkim słowie o sobie mu opowie. Proszę mnie ze wszystkie damy, iść za mną, zaczynamy. Szlachciarka Fryderyka. Panna Jola z podwodu Lalina. Dwie córki wdowy, panna Hanna i panna Katarzyna. A to panna nieznana w mieście, która w skromności niewieście nie zdradza i nie zmienia imienia i pochodzenia. Kto to? Co za uroda? Jakie ma ręce, szyję, blask jaki od niej bije? Księżniczka czy królewna? Królewna, jestem pewna. Jaka piękna! Przyjrzyjcie się jej włosom i oczom. Niech pani się nie tłoczy. Powiem wam, moi drodzy do uszka, że w pannie bezimiennej poznałam kopciuszkę. A królewicz się nagle zapłonił. Z tronu powstał i dwornie się skłonił. Wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, by mu coś powiedziała o sobie. Dziewczyna zniosła tylko dumnie czoło blade i zamiast mówić, tak zaśpiewała balladę. Jechał królewicz królewską drogą, spotkał na drodze pannę
Nieprawda, Bala tak kłamie. Pozwól, że podam ci ramię, choćbyś była sierotą biedną, zlą tańczycę z tobą jedną.
niezłudzenie, lecz olśnienie. Już uczuć mnie i odmiennie. Za twe serce dziewczęce wszystko dam poświęcę. Ciebie mi sprawdzę za żonę, na twe stronie Boże koronę. Królewiczu, to szczęście i zaszczyt. Każda panna się na to połaży. Zgubiła na schodach. Pan to Felek? Zgubiła? Zgubiła. To sprawa nadezawiła, bo królewicz w rozpaczy się miota. Pan to Felek? Pan to Felek ze złota. Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Straż królewska poszukiwać ma wszędzie. A gdy znajdzie się właścicielka złotego pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy do pałacu ją sprowadzić należy. Lecz na nic to się zdało, ponieważ wybranka królewicza miała stówkę bardzo małą. Strażnicy ruszają dalej, szybko się zatrzymali. Wchodzić tam nie ma po co.
Jest tam domowa służka. Nosi miano Kopciuszka. Ty to służka, czy szlachcianka bez skazy? My spełniamy królewskie rozkazy. Musimy wejść do służki. Pan tufelek przymierzyć na nóżki. Pokaż mi łapanie, czy masz stópkę maleńką. Ja, panowie sierota. Gdzie do mnie pan tufelek ze złota? Nie możemy ci panią powiedzieć. Musimy pan tufelek przymierzyć. A to ci niespodzianka. Więc to ty jesteś królewska wybranka. Pan tufelek leży jak ulał. Pójdziesz z nami, panienko, do króla. Mamo, ja się chyba zabiję. Mamo, ja tego nie przeżyję. Świat się kończy. Daję słowo. Nasz Kopciuszek zostanie królową? Pani poseł,